TNI AL mengerahkan 2 kapal perang dan pasukan marinir serta Kopaska untuk siaga 24 jam di Blok Ambalat, yang menjadi wilayah sengketa antara Indonesia dan Malaysia. Tindakan ini bertujuan untuk mencegah kapal asing, terutama dari Malaysia, yang mencoba menyusup ke perairan Indonesia. Panglima Kowarmada II menegaskan bahwa kehadiran armada kapal perang adalah untuk menunjukkan komitmen Indonesia dalam menjaga kedaulatan wilayahnya. Blok Ambalat, yang terletak di Laut Sulawesi, kaya akan sumber daya alam seperti minyak dan gas, dan telah menjadi sumber konflik antara kedua negara sejak 2005. Indonesia juga membangun mercusuar di Karangunarang untuk menegaskan batas wilayah dan menjaga kedaulatan. Pemeriksaan imigrasi Singkawang mendeportasi 2 warga negara asing asal Malaysia. Kedua warga Malaysia tersebut masuk ke Indonesia lewat jalur tikus atau tidak resmi dan tanpa dokumen keimigrasian untuk menyaksikan cap gome. 2 warga negara Malaysia yang masuk ke Indonesia lewat jalur tikus atau tidak resmi dan tanpa dokumen keimigrasian untuk melakukan perlintasan antar negara ini sebelumnya didapati polisi berada di sebuah rumah kos di kota Singkawang pada 14 Februari lalu, yang kemudian ditindaklanjuti oleh petugas imigrasi. Dari pemeriksaan, keduanya mengaku datang ke Singkawang untuk menonton cap gome. Sore Angkatan Laut menangkap 1 kapal nelayan berbendera Malaysia di perairan Selat Malaka, Indonesia, Rabu 26 Februari lalu. Kapal itu terpergok melakukan illegal fishing menggunakan alat tangkap pukat harimau. Terus secara ini kan alur lalu lintasnya ini dari tim F1KR Lanut Tanjung Balai Asahan melaksanakan penindakan terhadap kapal ikan asing berbendera Malaysia di jarak 27 nautical mil dari perbatasan sudah masuk wilayah Indonesia. Jadi hari ini merupakan aksi cepat merespon adanya aduan dari nelayan-nelayan kita yang menyampaikan bahwa banyak ataupun ada nelayan-nelayan asing yang berbendera Malaysia yang masuk ke perairan Indonesia untuk menangkap ikan. Jadi dengan adanya laporan tersebut, kami meluncurkan KAL Pandang 1172 untuk bergerak ke daerah tersebut, dan benar adanya di daerah tersebut kita temukan 1 kapal ikan asing berbendera Malaysia sedang menarik jaring jenis pukat harimau. Unsur Satuan Tugas Pengamanan Perbatasan Wilayah Laut dan Udara Republik Indonesia Malaysia yang berada di bawah kendali Operasi Guspula Koarmada II terus meningkatkan kesiagaan dalam melaksanakan patroli di perairan perbatasan strategis sebagai langkah nyata dalam memastikan keamanan dan kedaulatan perairan NKRI dari segala bentuk ancaman dan pelanggaran hukum di laut. Operasi pengamanan wilayah perbatasan ini merupakan instruksi pimpinan bahwa kehadiran kapal perang TNI Angkatan Laut di wilayah perairan Indonesia merupakan bagian dari tugas utama dalam menjaga kedaulatan NKRI serta menegakkan hukum di laut. Operasi ini melibatkan sejumlah unsur strategis, diantaranya KRI Oswald Siahaan 354, KRI Ajak 653, Satuan Tugas Komando Pasukan Katak, dan Satuan Tugas Marinir. Selain patroli perbatasan, Satgas juga melaksanakan perawatan dan pemeliharaan Suar Karangunarang yang menjadi titik navigasi strategis. Untuk makluman yang terbaru, pihak kerajaan telah berjaya memeterai 2 treaty persempadanan maritim bersama negara Republik Indonesia, yaitu treaty antara Malaysia dengan Republik Indonesia yang berhubungan dengan persempadanan laut wilayah kedua-dua negara di kawasan paling selatan Selat Melaka, yakni Treaty Selat Melaka, dan treaty antara Malaysia dengan Republik Indonesia yang berhubungan dengan persempadanan laut wilayah kedua-dua negara di Laut Sulawesi, yakni Treaty Laut Sulawesi. Kedua-dua treaty ini telah ditandatangani pada 8 Jun 2023 di Seri Perdana Putrajaya. Ingin saya maklumkan bahawa kesemua perjanjian-perjanjian atau treaty-treaty ini sedang dikuatkuasakan dan dilaksanakan oleh pihak kerajaan. Ingin juga saya tekankan bahawa kerajaan tidak pernah dan tidak akan sekali-kali mengambil ringan dalam membuat sebarang keputusan yang melibatkan isu kedaulatan Malaysia, termasuk isu berhubung persempadanan maritim negara. Kerajaan akan sentiasa memastikan bahawa setiap keputusan yang dibuat dan dipersetujui tidak akan menjejaskan kedaulatan dan kepentingan negara. Kerajaan juga tidak akan berganja atau berkompromi dalam isu ini. Puan Yang Pertua,
Langkah pemeteraian sesebuah perjanjian persempadanan maritim ini hanya akan dipersetujui setelah mengambil kira elemen-elemen penyelesaian yang dapat dicapai secara bersama dengan sesebuah negara menggunakan prinsip-prinsip pembatasan sempadan maritim berdasarkan justifikasi, perundangan dan teknikal yang kukuh bagi menyelesaikan isu-isu pembatasan sempadan maritim. Pada masa yang sama, bagi menyelesaikan isu persempadanan Malaysia yang tertunggak bersama negara-negara lain, pihak kerajaan akan terus kekal komited dalam melaksanakan rundingan bersama dengan negara yang terlibat ini dengan tujuan untuk menghasilkan penyelesaian yang dapat diterima oleh kedua-dua pihak atau izin win-win solution. Hal ini penting bagi memastikan bukan sahaja kedaulatan negara terjamin, malah hubungan diplomatik antara Malaysia dan negara-negara tersebut juga boleh kekal terpelihara. Sekian dan terima kasih. Terima kasih. Treaty Laut Sulawesi, isu dokumen ini diminta untuk diklasifikasikan. Namun dalam jawapan Yang Mohd Menteri pada bulan September yang lalu, ianya harus diratifikasikan oleh kedua-dua parlimen. Apa usaha lanjut yang sedang dilakukan oleh kedua-dua negara berhubung dengan penyaklasifikasikan dokumen Treaty Laut Sulawesi yang ditandatangani pada bulan Jun yang lalu, masih? Intinya tetap sama Yang Mohd, bahawa kita belum dapat menyaklasifikasikan dokumen itu pada waktu ini sehingga proses ratifikasi dibuat oleh negara Indonesia di parlimen mereka. Jadi selagi mana belum dapat diratifikasi oleh parlimen Indonesia, kita tak boleh dapat dedahkan atau menyaklasifikasi dokumen yang dimaksudkan. Terima kasih Yang Berhormat. Kenapa perkembangan terkini mengenai blok Ambalat milik Malaysia yang dituntut oleh Indonesia semakin membimbangkan saya dan rakan-rakan? Pada 13 Julai yang lalu, seperti dilaporkan oleh CNBC Indonesia, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral ESDM Indonesia melalui Director Jeneral Minyak dan Gas Bumi, Tutuka Aryaji, membuat kenyataan susulan Treaty Laut Sulawesi yang telah dimeterai menjadi titik tolak untuk kerjasama Kerajaan Indonesia-Malaysia membangunkan blok Ambalat milik Malaysia yang selama ini menjadi tuntutan Indonesia. Tutuka membuat kenyataan oleh kerana treaty itulah kesepakatan telah dicapai oleh Indonesia dan Malaysia untuk membuat kajian berkenaan blok Ambalat itu, dan kajian ini dijangka selesai pada hujung tahun ini. Menurut Tutuka, setelah kajian selesai, Indonesia dan Malaysia sudah merancang untuk membentuk satu Joint Development Agreement, Perjanjian Pembangunan Bersama atau JDA, untuk membangunkan blok Ambalat milik Malaysia yang dituntut oleh Indonesia. Ini adalah pendedahan yang menyebabkan kami menjadi terperanjat dan gusar. Di sini saya ada beberapa soalan yang saya nak Anwar Ibrahim jawab. Soalan nombor 1, kenapa Kementerian ESDM Indonesia berani mengeluarkan kenyataan seperti itu? Apakah memang sudah ada perbincangan dan kesepakatan antara Indonesia dan Malaysia untuk membangunkan blok Ambalat milik Malaysia yang dituntut oleh Indonesia? Soalan nombor 2, jika sudah ada perbincangan atau kesepakatan dicapai oleh Anwar dan Jokowi untuk membentuk JDA, ianya dibuat atas dasar apa? Soalan nombor 3, apakah terma dan syarat-syarat pembentukan JDA untuk membangunkan blok Ambalat milik Malaysia yang dituntut oleh Indonesia itu? Berapa banyak yang Anwar sanggup beri kepada Indonesia dari blok Ambalat milik Malaysia yang dituntut oleh Indonesia itu? Soalan nombor 4, jika tidak ada rundingan dan kesepakatan berkenaan blok Ambalat milik Malaysia yang dituntut oleh Indonesia seperti mana yang dinyatakan oleh Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral Indonesia, kenapa sehingga hari ini kenyataan itu tidak dibidas? Sekarang kita tunggu sama ada Anwar akan menjawab soalan-soalan saya atau sekali lagi video saya mengenai blok Ambalat milik Malaysia yang dituntut Indonesia ini akan dipadam dari media sosial. TNI AL mengambil langkah tegas untuk menjaga kedaulatan Indonesia di blok Ambalat dengan menyiagakan armada kapal perang dan pasukan elit. Tindakan ini merupakan respons terhadap klaim sepihak Malaysia atas wilayah tersebut yang kaya akan sumber daya alam. Dengan langkah ini, Indonesia menunjukkan komitmennya untuk mempertahankan integritas wilayahnya dan mencegah potensi ancaman dari negara tetangga. Bagaimana pendapat Anda? Tulis di komentar.